करबुक क्षेत्र के पश्चिम मानिक्य देवान पंचायत के अंतर्गत गोपीमोहन पाड़ा के निवासी कई वर्षों से बेहद खराब और जर्जर सड़क से आना जाना कर रहे थे। ग्रामीणों का आरोप है कि उन्होंने कई बार प्रशासन और जनप्रतिनिधियों को इस समस्या के बारे में बताया, लेकिन इसका स्थायी समाधान नहीं हुआ। ग्रामीणों के अनुसार लगभग 35 वर्षों तक communist party of India Marxist, CPIM, की सरकार के समय में भी और लगभग 10 वर्षों तक भारतीय जनता पार्टी, भाजपा के शासनकाल में भी बैरागी दुकान के पास स्थित गोपी मोहन पाड़ा इलाके में अच्छी सड़क का निर्माण नहीं हुआ। यहां तक कि indigenous peoples front of Tripura, IPFT के समय में भी इस विषय में कोई प्रभावी कदम नहीं उठाया गया, ऐसा ग्रामीणों का कहना है। हालांकि अब टिपरा मोथा के आने के बाद क्षेत्र में विकास की पहल शुरू हुई है, ऐसा ग्रामीणों ने बताया। करबुक ब्लॉक कमेटी के पार्टी सचिव विशाल डेबर्मा के नेतृत्व में गोपी मोहन पाड़ा में एक अच्छी सड़क का निर्माण किया गया है। कई वर्षों के इंतजार के बाद यह सड़क मिलने से क्षेत्र के लोग बहुत खुश और संतुष्ट हैं। ग्रामीणों ने बताया कि इतने वर्षों तक उन्हें कीचड़ और टूटी फूटी सड़क से गुजरना पड़ता था। बरसात के मौसम में स्थिति और भी खराब हो जाती थी। अब नई सड़क बनने से लोगों का आवागमन काफी आसान हो गया है। इसके अलावा ग्रामीणों ने प्रद्योत किशोर माणिक्य देब बर्मा के विचार और विकास की सोच की भी प्रशंसा की। उनका कहना है कि उनके आदर्श और सोच को ध्यान में रखकर काम करने के कारण ही आज उनके गांव में यह विकास संभव हो पाया है। इसके लिए गांव वासियों की ओर से उन्हें और विशाल देबबर्मा को दिल से धन्यवाद और आभार व्यक्त किया गया। Chwng tini Poschim Manikya Dewan, Gopi Mohan Paro sokbaijak. Tini chwng chini oro kaisa chini Jamatia para, chini kami, chini takhuk rok, borok onek din por borok lama sanmani thangnai ang borokno chwng kok rwjak tongo. Je borokno CC road rwnai hinmani norok nugwi mankha na CC road. Borok tabuk belai anandito je kam bo khlai tongo borok. Joto parani lukurok labour prai 20-25 jona kao borok belai no anando khai khlai khlaikha. Ang hambai rwnai chini Poschim Manikyani chairman borom gwnang Bhupesh Debbarma, tei leader Chaktemuni Tripura, tei Pusporai Tripura, Haradhan Tripura no borok bo onek chaitokha. Je chini kam to tamo chwng leadership chwng borok sakha hwnkhe oro lama nango, oro twi nango hwnkhe chwng office level chwng khari twi rwphaijaknai se. Hai phano chwng chini Tipra Mothani torof theke chwng tabuk rwi mankha kaham lama public rokno. Oro chini Boirigi dugan, chini Boirigi bazar area o prai 7000 population. O jaga o chwng current bo haino regular current Agartala system hai kheno chwng rwkha. Oro current thangya. Agartala le load shedding 1 hour phan thango. Chini o jaga khe 1 hour bono thangya. Hwnkhe chwng public bagwi khai tongkha. Chuba khai. Tipra Motha Bubagrani netritwe chwng public rokno chwng khlai tongo. Omtwi hai khe chwng tabuk chini Tiprasa rokni bagwi Korbuk sub division tei Notun Bazar Malbasa o chwng current mukup, current bill mukup khlaina bagwi chwng chaitogwi tongo Tipra Motha. Khe norok samno logi rwnai ba Bubagrano no nichoi logi ma rinai. Oboni bagwi chwng protiti jagao chwng lama rwi tongo, twi rwi tongo, current rwi tongo. Develop chwng khlaina tongo. Hingke o develop khaitani o chwng norokni phan nango. Chini Tiprasa takhuk bukhuk rok norok Bubagrano o ADC o kwplai khlainani bagwi chesta khaidi. Bubagrano logi rwdi. Chwngbo logi rwnai norokno. Norokni kaham hamya jagao chwng logi rwino tongnai. Chini manthaini bagwi naidi norok nugwi tongo. Sorkar chwngno tamo khai tong, BJP sorkar. Chwng nijino sorkar tongo. Tipra Motha sorkaro tongo. Hai phano se chwngno value rwjakya. Maharaja no rwya. Aboni bagwi takhukrok bukhukrok norok buchidi, norok chini sai teibo sijak. O time o Maharaja no chaya sanai, leader rok no chaya sanai, MLA, EM rok no chaya sanai, buini party rok. Kintu borok abar rwya kho, tini jora tei chwng nukya. Tini jora tei chini MLA ni netritwe chwng nugwi tongo, chini Bubagrani twiphang bai chwng nugwi tongo, chini President Hironmoy Tripura ni netritwe chwng nugwi tongo, khai tongo. Chwng kwplai khainai, Notun Bazar Malbasa bo kwplai wngnai, chwng bwskango chini Mono Bongkul, 28 Mono Bongkul bo chwng kwplai khainai, karon omo chini Korbuk sub division ni part tongo o jaga o, chwng je khe phano o duita o le chwng kwplai Tipra Motha Bubagra netritwe khlainai, oboni bagwino sao norokno. kisa chwng number margin kwbang khlai se pass khlainani bagwi. Logi rwdi Maharajano, chini manthaini bagwi bui chwngno mwnwinai mungsa rwimaya. Are Maharaja jodino rwimaya khe BJP le thuide tongkha rwimaya. Oro bo sorkar tong ble, norok tangni chini accord no implement khaiya ba? Omte haino. Tini jodino BJP sorkar jodino tongkhe lama twi current bagwi fight khaikhamu. Tipra Motha sanwi tubukha hwnkhe chwng rwo hinwi simi sanaikha. Twmano rwkha ba norok? Chwng to nukya kho ble. Sorkar tongo achukjak. Twmano rwkha ba sorkar? Haini bagwi BJP bo bukhuk bai siming sao. Tabuk rega 100, 150 din ni tabuk 125 din si rega. O rega pono se chwng khwnadi Tiprasarok chini takhukrok bukhukrok. O rega pono se chwng bwskango 30, 20, 30 din se ma khainani phataphat wngnai. Norok busidi, haini bagwino sao chwng bwskango 28 o Maharajano chwng Chief Minister khainai. Omo kubuino haini bagwi khwlaikha hwnkhe se chwngbo upor moholo sawi chwng khwlainani bile hai phano joto kok to angbo satokya. O jaga o le chwngbo bwskango soknai, chwngbo nainai hai se. Je tabuk tok bukur phungnai, omo khwlainai char panch jona tongo, chwngbo nainai ta aphuru. Je joto kok to social media bai satokya, bwskango chwngbo tiyar tongo, bahai khe 28 o, 26 o 28 ni 28 norok seat man bono bo chwng nainai, oswkno sawi hambai.